Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O, don marlitum, pini a-vlog abang ke neli inglong arit birik kilik damji pu Chuneng aram along hedi. Lasi inutvet pini abang ke, non abang ke neli dak hem pen lapu angtan anang bar-etlo. Lasi birik kilik damji aphan jo bag pusitame dolo, birik thap-iji aphan lapen ke tari pusitame dolo jo. Lasi inglong along an mate Chuneng aram adim an. Si non abang ke neli dambomlo, lasi a-video abang nanglitum kecheng pen kir an nanglitum ik thor non, lapen ington ri non. Alam abang ke laso phone abang ke camera ta lapu-an clean o-e do don marlitum, alam abang ke neli pini abang ke aphrang neli ke-otcheng a-phone pen abang si neli video semar-i. Don marlitum, birik kilik damji aphan non ke dambomlo de jo. Lasi a-video abang ke kecheng pen kir an nanglitum ik thor non, ington ri non a-video abang ke. Jo, langmesen a-view si di inglong le jo. Pu liha pu inglong lo jo. Lasi non malom solote ledappo. Arni sopik an don marlitum, alam abang ke lapen ke phone a-camera pusitame clean o-e, labang ke phone ban penak mati di. Non akimi a-phone neli kenam abang ke hem si kangkok, labang ke vanjet ayat lo pini abang ke. Non abang ke neli ladak nelitum aram along an mate birik arong along an neli nangle-etlo. Lasi non abang neli birik kilikpo pulo, lasi nanglitum kadokave ta nanglitum ik bom non. Jo. Oke, birik arong don marlitum jo. Thip seme do-an. Non neli lahai lo kilikpo. Jo. Non neli birik kilikbomlo don marlitum. Oh, lapu lagi. Lapu aphi do-an. Methang cholong aphan ke hedi don marlitum. Cholong lo. Bom ke. O, don marlitum. Dak ilong abang e, lik ta lo, non abang ke ladak pailik lipo jo long ni. Dak ilong. Anpar ke hadak ilong ilik ni. Dopik lang ilik ni. Ingni met amat hedi. Len hui lo. Abirik le ong o-e tame do-o nang nak lo lapu. Ipum si kilik mati dian lik the ni mati. Amatsi len hui lo jo. Lasi a-video abang le, nanglangdun bom non don marlitum. Arni pusitame sopik. Ya. Lale lik tanglo pulote ne hem dam longpo. Birik abang ke lik angthe athe lo lapen ke begar lutha vet lo. Abirik ke ong o-e he ilin ba lini si doji, sitame birik ke kilik len hui mati di. Ya. Lasi don marlitum, pini a-video mate pini a-vlogs ke lapu-an chotlo. Lasi ilitum puthot a-vlogs along le chetong pon thuik lonang. Non abang ke neli ta hem kedampo pulo jo, arni pusitame sopik an, lapen neli hem dam neli ta helo olang. Lapen nanglitum jongsi la neli video mate la neli vlogs kelang pen ingsam pulote like, comment, subscribe ik tha. Lapen nanglitum jongsi share chelang pulote la neli channel mate la non neli video abang nanglitum nangli jirpi jirpo do-an aphan pusitame nanglitum share ik tha. Lapen share a pa subscribe toi tha. Lasi pini a-vlog, pini a mate pini a-video ke lapu-an chotlo, lasi domin thakme, kurvangthu.